Alan yang masuk mabarsa prosesi pelayan jongjong maita. Sadarion Kamis 25 Desember 2025 Imam matani sude pesta las nirohatta marningot ari hatutubuni Tuhan Yesus Kristus marpungu do sudia kana porsea makka mauliatehon balgani asini rohani debata nama nongos anak nana sasadai gabi haluaun ni sadok manusia alani jongjong do hami parhaladuni huriatta sadarion pasahaton selamat hari Natal madihamu saluhukna didongani asini rohani Tuhatta Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata amata dohot parsaoran ni toddi parbadiai mahamu saluhukna arion rodi saliling nililingna. Selamat hari Natal Makalason ari nauli ari parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus sadarion marsihorasan jala masih jalangan mahita diinganat tabi di bagasan dame dohot las niroha masih jalangan be mahita. Selamat hari Natal. Tapuji Tuhata marede mahita Natal
hamu akadongan saha porseaon, di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Nungaro Yesus mangalehon hagogoon, tusude pangisini portibion. Asangapon ma di debata na diginjang, dame ma di tanoon, di akajolma halomoani. Tapasangap, jala taulopom madebata, marhite puji-pujian, marede mahita. Mar hiti-hiti guar ni debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni todi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Nunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehon tuhita sada anak, pape tua barana dosogot harajaun, jala bahenona guarna, si partahi haholongan, si ulu balang ni debata, ama saleleng ni lelengna, raja ni hadameon. Edeho kamuma edenai baru di Jahoba, edeho ma Jahoba ale sadok tanoon. Pajojor hamuma di tonga-tonga ni aka si pelebegu hamulion nai, di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan, aka nabinahen nai. Marsoba mahamu tu Jahoba marpahean namarhadohoan, aka hitir mahamu maradopon ibana, ale isini sadok tanoon. Haleluya. Martang yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang. Marningot si leholohommu na balgai tuhami jolma na di pardangolanon. Ima anakmu Yesus Kristus na sinurumi sian banua gijang ala dihami. Gabena dangol do ibana jalana pogos. Pola tubuh ibana di barani pinahan di Bethlehem. Asamamora hami. Sari rajai jala togu-togu mahami marhite-hite todim. Asalam huida hami godang ni holong ni roham na pinapatar ni anakmi. Amen. Budul mamu. Tapuji Tuhata marede mahita. Tangihon hamuma patik ni debata, natar surat di buku Roma 12 ayat sada, songonon ma didok. Nahuapoi mahamu alea kadongan, marhite-hite asini rohani debata, pasahat hamuma daging muna bahe pelean na mangolu, nabadia, nahinalomohon ni debata, ima hadaulaton namar roha, ima sahatna, atong rap mangidugugu mahita tutuhan debata, laho mangulaho patiknai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulaho na opat patikmi. Amen.
Tapuji Tuhata, marede mahita. Di pesta parningoton hatutubuni Tuhata Yesus sadarion, tama tasulikit bema rohata asa sorang si paluai di bagasan ngoluta. Dihamu aka paropuan, didok hatani debatado, ia aka paropuan di parangehoma hatomanon, hapormanon, makarikoti ulauna di bagas, marbasa-basa, maruduk niroha maradopon hamuliaon nabe, asaunang honaisak hatani debata, boha, nunga mangolu hodisi, Ale Immanuel, seorang mamo ilunani, sesa dusanani, asimakawa. Dihamu akabawa, didok hatani debatado, unang mangiburu ho di bawah pangarupa, jala unang pai hutihut dalanna nanggosada, ai otik do gunani napabosi ho daging, alai tu salhut nado hasea hadaulatoni, ai hangoluan nuaing nang sogot di baga-bagahon. Boha, nunga mangolu hodisi. Ale Tuhan debata, nabadia jala nabonar, parasi jala partalup niroha, jala nabasar doho, sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni saise sama sudi dosa nami, dang adong lahu pangasahon hami dukon asi ni roham, hati goran na pinatupa ni anak mudo nahu pangasaho kami tujolom, dibaheni pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringotu hasesani dosa. Songonodo pakaholongi ni debata di pertibion. Pola doa anakna nasasarai di lehon asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan nasa leleng ni lelengna di ibana. Hasangapon ma di debata na di ginjang. Amen. Udul mam. Tapuji Tuhata, mare de mahita. Hata ni debata turpuk di pesta Natalon, imana tarsurat di buku panurirang Sakaria sia, mamuka sian ayat sia, saat rodi ayat 10. Tajama secara sponsoria, songonon ma didok. Maria ia situtu maho ale borusion, marolopolop maho ale boru Jerusalem. Idama naroma rajam tumapotho, partigor ibana jala si parmonang, naserep dorohana jala marsi hudul di halode, dohot di anak ni halode ina-ina. Ima sahatna martua do akan natumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita.
hati dako ma hapor siao tai, songon na hinati dako nidongata sa hapor siao disadok pertibion, rap ma hitamadok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosa, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon di si Maria, na gabe-gabean si atodi perbadia, adora sohabuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman di sinatus, nama terpajal doi bana di hau pinar sila, na tuat tubanua toru dung di tano, na mulak mangonu di hari patoluhon, na manai tu surdo lau mundur tu siapun di bata jauba, amanai pargogo nasohatu dusani, di sima ibana bayu mulak sogo tu tanohon, manghumi halak na mangonu do namate, au porsea di todi parbadia, jara adong sada huria nabadia. Uria atau panihara Kristen akan abadia, do dihasani dosa, do dihatai nama do, ulama bodu sogot daing nihara na umate, do dihanguduan na surasuda. Amin. Budul. Sunggul-sunggul di Huriata ima Natal paduahon hari Jumat tanggal 26 Desember 2025 masuk holan permingguan holan sahali duhita masuk pukul 10 sadawit di Natal paduahoni patu pauni Huriata do naparjolo pasahaton si palas roha ina nababalu napaduahon pasahaton tali kasih turuas na urang mampu sian diakoni sosial ni Huriata. Dung sidung acara permingguan Natal na paduahoni patu paun ni Huriata do rap marsi panganon dohot turuas jalalopan mangan saksang bedua dohot sop di patupa sian Huria jala ruas mabuan idahan dohot peralatan mangan songonima sunggul-sunggul di Huriata Sedarion. Tapuji Tuhanta, mari demahita, uhut papungu pelean, kantong sadaa dot sadabi.
batana sumurung sian salu naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Natal madihita. Barita nauli dihita di pesta parjulu perningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus salarion. Imanan yenet sian evangelium ni si Lukas biddu paduahon. Mamuka sian ayat sada rodi ayat pitu. Songonom madidok. Dungi Roma uji pareta sian Kesar Agustus. Ikon suratan nasa jolma di gonggomanna. Pamilangon parjolo mai uju di gonggomi si Kerenius tano Syria. Jadi borhak masa sude asa disurati ganup tubona ni pinasana. Borhat manang si Joseph na sian Galilea, sian Nasaret nakok tuluat Judea. Tuhutani si Daud na margor Bethlehem. Ala sian poparan jala margani si Daud ibana. Pasurat dirina rap dohot si Maria oroanai naung gabe-gabean. Jadi dina di sini nasida gok ma ari ni hanguluanna. Ditubuhon ma anak buha bajuna. Di borhos ma. Di peakom ma tu bagasan panggagatan. Ala swadong inganan na asing di parmianan nasida. Ido turpuhi. Dame na pinabuan ni pardisurgui masa di tonga-tonga ni gejolak politik yang sangat tinggi. Mamaretta Kaisar Agustus di Kekaisaran Romawi molon waeng sahak meitu Eropa tu Afrika dohot Asia kecil. Jala sabagian sian koloni ni Romawion ima Syria. Alai Laos di Syria memuse na mengatur pemerintahan ni hala Israel di Judea, di Samaria, doh di Galilea. Tongon si Herodes Agung mamaretta di Judea. Jala anakna si Herodes Antipasma mamaretta di Galilea di Nazaret. Jadi maceti buru gejolak politik tiki ala daerah kolonido Israel. Bethlehem jonok tu Jerusalem di provinsi Judea dui. Jala si Daud hutana di sido. Pinopar nama si Joseph. Alai ala di bawah jajahan ni Romawi do halahon. Jalanga keturunan ni Hasmone nama Maretta di Jerusalem. Dan adong be keturunan ni si Daud nama Maretta di si. Geriada dibunuh do akka keturunan ni si Daud. Ai potensial doi merebut kekuasaan. Jadi marlariat do anggo pinopar si Daud sian Jerusalem, sian Bethlehem do sian Judea. Rupani dumengga muse do tano di Galilea, di Nazaret, sian di Judea. Ala gudang do pe aek di si nabui paninggat top pertanian. Ala yang go di Jerusalem koring doi, ai hola batu do gudang isi. Jadi ido benda morot si Daud, si Joseph marhuta tu Nazaret, tu Galilea. Dungi masa sensus penduduk di patupa Kaisar Agustus.
laho mamastihon kekuatan ni akka bangso-bangso na ni jajahna na di bawah kolonial asa pasti asa boy tarboto kekuatan ni akka provinsi na pinaretta na sida di patupa ma sensus parjolo tagan Sikrenius gabe wali di tanah Syria di bawah ni Kaisar Agustus dope Sikrenius di patupa mas sensus penduduk jala ikkomulak sude tubona pasogi nabi laho pasurat dirina dak pola song kita nanga modern dak pola mulak behita tu si bohong-bohong manang tu balige manang tu dulu sanggul molo masa sensus di Jakarta nama hita mak sensus dang be mulak be tu huta alai yang go di zaman ni alok ikko mulak do tu huta nabi laho pasurat dirina ido bane ko borhat si Joseph dohot oroanna si Maria mardalem memulus 2 provinsi sia provinsi Galilea tu provinsi Judea sian kota Nazaret tu huta Bethlehem dang bino tu be bohalu janiate ai suadong do petiki grab tu soina malu janiate apa yang go hitan wae ngate tabuhi mate sonang ate alani sonang na ge biaci gotting na huduli di mobiliate dang boy beti gorbe gotting nai ala nga magurak kuhudul ido jadi aliang ko marsugo unak pala mar mobil hamuda marah mardalam makana jonok margrek ma teradu mau ay molo mobil ba kamu sogo pojot ay dang digijangok kita di serbaguna do di alamat do hita marsugo dang nakko kita tu gijangon mar pesta di toro ma jogwarta unang mar pesta di gijang di alamat ma hita di serbaguna saya unak pola gudang buat kamu mobil muna marsugut ate ipatol be majolo guting nga marsugut dipahitsa majo pakna asa hipas jo hita sugut apalagi molo masuk saksangi bah ikon bergerak kiad do dah asa boy loju mangalang saksangi sugut cai mardelem manasida sian Nazaret jalada kolan nasida torop do jolma ay mulak bedu tu hutana HP nunga jonok bulan ni si Maria nganeng seorang poso-poso na di bortianna dang mungkin bubuy hatok be mardalab be jadi tading manasida di bayanak kana torop sampai suadong be nanggo sada penginapan nabuy permianan nasida dang adong be jadi tagamong ngatong abor ngekrosaha nasida di Bethlehem dang adong be itu tu hijau dang adong be tuktuani ma anggo tuktuani do anggo menurut kita posina ini ta anggo down syukur pada Tuhan syukur mauliate di debata ai tongol lao parmahat tu adaran tinggal ma ingarannya karurbiana moro marborngin di si kosong ma barani pinahani ay nga di bon sida kadorbiana tu ladang tuk tuani do adongi hanggo swarukeni dak boto law sideleni hianna mara ibu amma tu barani pinahanon adong madisi palungan inganan mangan ni horbo manang dorbia jadi taboto dala jahudi ate pakai sorbat do hita do sonon naeng dijai baju takanang galahi adong do bajuna na sumarjait dililiton sehingga bu tabayak ko sorang dak danahi hulala laus jubah ni si Josephina ma dibain mabukus poso-posoi ay dangarong nasing ay sodong situtuhan manangise dangarong situtuhan memang go dihitani tubonani bulu duluan molo adong na sorak soni na tarsoda ikut tubonani bulu do puasa ay ko dirupakkom mabului isilbakkom mabului asadong mania pusok ni poso-posoi ay utazum do bului siap piso jala clean dang adong atong rasun ni molo bului silbak ngi bului jadi imay bayam mania
pusar ni poso-posoi ima molo di hitan. Jadi aku bawa ahai baci si Joseph membuat pusar ni poso-posoi mang dangi laporhon. Ayah hadon nangi sutung lasi gotil honi mana di narakur pani. Asugari gajang sisilon na bu hidupe. Molo narapi musede mana dang gajak sisilon na bu ha manangi bayan narakur di bagai sarupan. Di boro hosma di pihak koma di panggagatan hidup seorang Yesus. Jadi memang barita hatu tubuh ni Yesus luar biasa. Mabain inganan na soarga gabi arga. Inganan na maripola gabe maripola. Tempat yang dianggap tidak perlu, tidak penting, tidak berharga, tetapi karena Yesus lahir, tempat itu menjadi berharga, menjadi mahal, menjadi bernilai. Jadi sebenarnya inilah juga kerinduan kita pada zaman ini. Jangan tempat membuat kita berharga, tetapi kitalah yang harus membuat tempat itu berharga dan mahal. Kalau tempat yang membuat manusia berharga, itu artinya manusia itu di bawah nilai dari harta, di bawah nilai dari benda, di bawah nilai dari sesuatu, di bawah nilai dari tempat. Kalau manusia menjadi tempat, menjadi berharga karena tempat. Tetapi tempat menjadi berharga karena manusia, itulah yang kita rindukan. Gabe arga inganani ala adong halak nadisi. Idi bandan waengu kamar syadu jol matu sada inganan. Ai saya ningok dope dihitakan. Martangiang ma di gereja, itangyak koma natam mak sekolah panisian SMA. Ali Tuhan. Pasu-pasu masianu. Ala lolos doi bana tu UI ninna itangi akon. Ala lolos tu ITB na itangi akon. Asal lolos tu USU ninna itangi akon. Jadi akan aborhat hamuna tu Jakartaon. Lu jadu hai maneng aku kamu hamuna di hutan di Zulu. Sotung lupa hamu isi. Hai say aitung moloroi marjami da tu huta-huta itorido perjula. Tangi akon amang jodan yang borhak sia anu tu pangaratoan ninna. Jia kana pina borhak ni tangiang do hitau sudi. Jadi boido honon ala menjanjikan Jakartaon gabe rojol matu tu Jakartaon alai jamot sotung diperhatoban hutau kita. Janganlah pernah membuat diri kita di bawah tempat ini. Kitalah yang harus membuat tempat ini berharga sebagaimana Yesus lahir di kandang domba, membuat kandang domba itu menjadi legenda, menjadi cerita dari abad ke abad. Menjadi tempat yang diagungkan, menjadi tempat yang dimuliakan. Manusia itulah hidup di luaso si paluai tubuh laho manesa dosanami paluaho kami sia dosa dohot hamagoan jalam manggotap sita-sita ni halak Yahudi di Mesias politik. Alai gabi Mesias haluaon na manotong do dilehoko. Mauliate rohanami Tuhan ala hatu tubunai mabbahen inganan hatuan na somarargai. Inganan hatuan na leai gabe arga. Gabe maripola. Gabe huta si hasiholan. Gabe huta si turi-turianoton. Huta si barita honotong. Wele homadi hami Tuhan bakko si songoni. Manang di dia pe hami songgop. Saya tarpasu-pasu ma akainganan ha songgopan nami. Taruli, martua. Jala dapotan las niroha. Saya loas masudia karuas mo Tuhan nama mestahon hosa darion. Manang tu dia pe mangalaka. Todimian dibagas. Ate-ate rohado pikiranna marhuaso. Jala ganuk marsaur na sida dohot aka halak na asing. Maripola parsauranna. Jala dame sonang ganuk inganan. Permianan ni akayana komon. Ala ni asi ni roham sabbing. Atong se pasu-pasu ma marsada-sada be di bagasan las ni roha. Tuk
akka haperluan boy dapat akka ruas ni huriamon hobbartu asini roham sabbing jala seloas las ni rohai mian diganup halak di tonga-tonga ni keluarga asa sonang rohani ama dohot ina dohot akayana konnesida mangalugahor rumah tangga nabi rapon Tuhan Yesus Kristus si paluai. Oh Tuhan debata di ho mahasangapon hagogon puji-pujian dohot hatotongon olat nion rodi saliling dililing na ala ni Tuhan Yesus naung tubui laho paluahon hamin. Amin. Mared de mahita laos tapasahap ma peliata na paduahon.
mo tungolu siapari. Gok dame maroham. Jalabuan madame tu keluargamu nabi. Nang tu saluh jolma dina humaliang muna. Baritahon madame tu saluh natinop pani debata. Sa di parkukui di batama Ali Tuhan dem, saya bergurui memahami asal biar Allah membuat kami martangi yang mahita pasahaton peliat tahun tu debata. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo hararuan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehom itu hami pilihan nami tu ho. Say jalo may gabi uak na hukus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asaho parasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo. Di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata na toktong na sumarmula na sumarpacohotan. Hupuji hami maho ala sauk sudetahim naung sinakak mu adorang somarojahad dope hasianganon. Dak tarabat sibuli sakakmu. Dang sudat tahim na badiai di bahid dosa nami. Ala ni holong ni roham na balgan nasu haduduani. Di bahid ni mauliate marohanami tuho. Ala naung sauk sakakmu. Ima parsurum di anakmu gabi si palua jala si pangulu di hami. Asamalua hami siar dosa hamatean doh sian uhum nama sohot jala masohot hami mangulahol dosa. On peseasi maroham di hami. Togihon mahami tu anakmu. Saibayan mahami gabe siluam tu ibana asa upani halo jaun na hami ala na tinaon na berniti dohot hangaluton humokop hami. Asa ibana na puna hami jala hami na puna sa ibana. Say sungguli mahuriam sadariyo na sa diingot habalgaw mo dohot haroro ni anakmu gabe jolma. Laho panguluhon hami pardosa. Say sungguli maakka parhalado ni huriam mamaritaho barita nauli tu saluhut halak. Naung patar hasangapamu, jala naung jupang dame dohot hasonangan. Say lehom mapitu nokap di halak si pilibegu dohot akka parugamo na asing, asaro na sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus. Sarajai masaluhut raja dohot akka suruanna, asa diboto na sida naung dilehon ho raja, jala Tuhan na sumurungiro di saliling-lilingna. Sa ilehon gugut akan na dibagasa pangujunan, apuli akan na marsak, jala palua akan na tergugut. Say tatap jala odingi akan na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu. Say dongani jala pasu-pasu hami sudi, akan na magodang rodi dakdanak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamin na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di Banotongon son di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na berdosa tuhami. Unak kami tugi tu pangujunan. Palu amahami sian pangago.
di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasorho madamena tu todim. Hudul mahita dengan tabi jala mangulom majolo hita satokin pe mabongot hita tu ulaun nabadia pinangiru matu akapar haladota ati tungadong ai sitio-tio na buili anomuna pabornokon suara ni akka ruas ni huriaton pinasa matik itu hamuna laho patol hasoni itu tonga-tonga ni akka ruas ta mangulom mahita satokin pai mabongot tita tu ulaun nabadia kira-kira 10 menit 10 manang tu 10 menit 5 menit. Selamat Natal madihita. Selamat Natal. Buah-buah lanjutan. Ala pakeo do sogot alaman ni gerejaon na di siamun ni gerejaon dangadong parkir tadi si holan na boy inganan parkir gedung na baru do na di jolo ni bagas ni padita. Jaimat saya terbatas do parkir angko di alaman ni huriatom marsugut. Alani maloma hita mo inganan parkirta di ingana di luar ni gerejaon asaboy sonang hita marsugut marminggu di gerejaon. Masuk kita jam 11 tepat asaboy pas hita marsipangano jam 12.
Kami Pendeta HKBP Keramat Jati bersama dengan keluarga dengan rahmat Tuhan mengucapkan selamat Hari Natal 2025 dan selamat Tahun Baru 2026. Tuhan Yesus memberkati. Kami Pendeta HKBP Keramat Jati bersama dengan keluarga dengan rahmat Tuhan mengucapkan selamat Hari Natal 2025 dan selamat Tahun Baru 2026. Tuhan Yesus memberkati. Kayak kamu kok kalau di instastory Kak kayaknya Kami Pendeta HKBP Keramat Jati bersama dengan keluarga dengan rahmat Tuhan mengucapkan selamat Hari Natal 2025 dan selamat Tahun Baru 2026. Tuhan Yesus memberkati.
huriani tuhatta nuaeng masuhatta ma ulaun nabedia alani tapa hohom tapa sonang ma rohatta martangiang mahita di bagasan rohatta bi. Amin. Tapuji matuhatta marede mahita sia bukwede nomor 152. Dameni dewata na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate muna, dohot roha muna marhite-hite Kristus Yesus. Amen martangiang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurung, amanami na di Banua Gijang. Asi roham, topok mahami na pungudison. Adorang hupang kamian no perbadanan na badiyai, lehom mato di perbadia tuganup hami. Asa ditubuhon hapur siaon na mangulu di hami. Asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus, nama kokop kami. Pergugui mahami maswadahod diri nami. Asa tari hutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor seaon na mangului. Saitai tirohanami asalam malunguk kami di Banua Gijang. Nasay masihol kami paimaimahon haroroni Tuhan Yesus. Amin. Hita akan napinarhamaol ni dewata. Ita saka pinuaeng mangaton perbadanan na badiyai. Dibaheni tatibang majumulo manang natau hita marulaon na badiya. Asaunak konauhum manangise siyak kitaon. Ay holan dauduk roha, jala na manulsoli rohana, ala ni pabahinanna nasoture, jala na manopoti dosana, jala na porsea dihasesaan di dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau mangaton perbadanan na badiyai. Alay akan adohok marulaon na badiya, unang be diului sibulis, unang be didakdati mardosa, tung padaw hamu maruhamuna siani, tung botapok kamu mahosom dohok lateni roha,
Alai paingot-ingot hamu ma Tuhan Yesus Kristus, naung mate jala naung la mangulu humokop hamu. Asa tahu hamu mangaton perpadanan nabadiai. Di baheni tata kasih majulu rohat tabi, jala alusi hamu ma suku-suku non, jong-jong mahuria. Di parhatutu rohamdo halak perdosa hosian hatutubum dohot alani pangalau sim di patit ni debata bolo di parhatutu roham dokma ulu namarsak doroham ala dosami jala dipangi doroham naing malua hon waeng siad dosam bolo songoni roham dokma ulu. Di parhatutu roham do naung roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon perdosa ibana naung mate doh mula mangulu humokopho mamorsan jalamane sadusam mulu songoni di parhatutu roham dokma ulu. Ulu doho manggotapon sian roham lateni roha dohot hosom ni roha. Akup ni ulu doho mardengga dohot halak na mangarsahiho. Jalana ulu doho manesa dusa ni dongamu. Songon na pinangido ni roham sesao ni debata sudi dusam. Mulo songoni roham dokma ulu. Atong tabauduk be maruhatta jala tatopo ti masudi dosatta ihutok kamu matang yangon di bagasan roham nabi martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak perdosa gudang dohami. Ayo jo tulau si hami patikmu. Tamado honauhummu hami nuaing do sugut. Molo balosonommu tu hami hobbar tu pabahinan nami. Alai alani gudang niasi dohot holong ni roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu humokopami. Alani ubandahum rohanami mangido tuho. Asima roham dihami, say jalo mahami, say sesa masudi dosa nami, jalale hotor di berbadia tuhami, asa margugo hami mangalo na sa dusa dohot, mangulahon na hobar tulomo ni roham, saliling di tanood do pehami. Amen. Atong hamuna akka namanopo ti dosa muna. Jala na mauas di asini rohani debata. Say saha matuhamu nahina porsiamuna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite goarni debata ama, dohot anak, dohot todi porbadia. Amen alia manami na di benua gijang, say pinarbadia maguarmu. Say ro maharajaumu, say sahuk malomoni roham di benua tungaon songon na di benua gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapa hari. Sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa nidongan namar dosa Tuhan. Unak kami togiho tu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Ay hodo na puna harajaon. Dohot hagugun. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Redde mahita. Kudulma ruas.
hồng na pinasi atong tangiho kamu matonani Tuhan Yesus lahu padirihon perbadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus do sagu-sagu borngenai wujud tarjehe ibang. Didok mamauliate dungi di ponggoli mai di parlehom matuhakka sisianna uhut madidok jalo hamuma jalapangamma dagiku doi nanilehon tuhamatean humokop hamu baik kamu masongoni baik parningotamuna jauh. Jala dungsun na sidamangan dibuat mapanginumani didok mamauliate dungi didok matunasida jalo hamuma sude hamu manginum siani ia panginumanon badan nai baru maon marhite-hite guarku nani usehon humokop hamu baen hasesani dusa sai baik kamu masongoni baik parningotamuna diau atong Roma hamu nungarade sudi ida jaladai hamuma dengkabasani debata maredehita. Dok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma.
Sukses,
Sungguh
Maridehita Rimmahita Jongjong. Puji ma Tuhan Dewata alito diku, jalanasa rohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan Dewata alito diku, jalaunang tunghalupaho dengan nibasana sudina. Ibana do manesa do samsudina, jala ibana pamalum akasahikmu sudina. Ibana paduahon hosam sian hamagoan, jala dileho tuho dengga basa doho asini roha. Para si roha jala par dengga basa do Tuhan Dewata, lebat tarimas jala para si roha gudang. Dang dibahet tuhita na hobartu dosata, jala dang dibaloso tuhita hobartu hajahatotta. Songo nasini rohani ama tuaka nakonna do, asini rohani Tuhan Dewata yakka nama kabiari ibana. Nunga takas di patuduho Dewata holong ni rohanai tuhita, dinamate Kristus humokop hita, uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuaeng, ala nirimasna dungga bebat pitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangaku doho rohaku doho nasa pabahenakku do Tuhan Dewata olak nion rodi saliling nililingna. Amen. Rak mahita mangidohon ditangiang alia manami aliam sa pinarbadia magwar. Leo matuhami sa darion. Unak kami tugiyo tu pangjo. Palua mahami siapa. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan Dewata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata maho. Di sodako Tuhan Dewata mabuhina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan Dewata mabuhina tuho, jala di pasaor homma damena tutodim. Amin. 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 Selamat hari Natal madihita, mulak mahita di bagasan dame dohot las niroha. Horas.